Gooden Dach, jieda eena. Dit es Pastor Quentin von Deer Run Church. Hia es eene korte Aundacht, kjliene korte Devotion, waut ekj well reed moaken fa vondoag, Stelle Friedach. Un vondoag es een besondra Dach fa ons aus Christen. Ekj jleew, doa sent twee Dinja, waut ekj jleew, de Unjagrunt sent von onsen gaunzen Gloowen. Ieescht es Stelle Friedach un dan twee Doag lota es Oostren. Daut es de Dach, wua Jesus Christus opp een Kjriez stoawen deed fa ons, soo daut hee kunn onse Sind vejäwen. Un dan twee Doag lota stunt hee opp vom Doot, soo daut wie kunnen nieet Läwen haben en am, wan wie wadajebuaren sent. Soo, ekj well junt aule en Jesus Christus sienen Nomen bejreessen vondoag zemorjes. Un ekj hab een poa Jedanken, jie woaren veleicht wundren, wuarom stal ekj, wäld ekj dise Varschen, waut ekj vondoag well läsen, oba ekj jleew, dee sent sea paussent fa ons vondoag. Un dee sent en Jakobus Kapitel 1, 22 bat 25. Wie woaren toop läsen. Jie motten oba uk doonen, waut daut Wuat sajcht. Wiels bloos hieren rieekjt nich too, sest beschaumel jie junt selfst. Wäa daut Wuat bloos hieet un nich deit, waut daut sajcht, dee es soo aus een Mensch, dee sikj em Spieejel bekjikjt un dan doavon jeit un fuaz vejat, woo am utsach. Wäa en daut volkomne Jesaz Gottes nenkjikjt, waut ons frie moakt, wäa doabie blift un nich vejatsome Hiera es, oba deit, waut daut sajcht, dee woat bie sien Schaufen tofräd sennen. Ekj docht aun dise Tiet, wua wie en sent, un ekj, sent veleicht aus jie, sent veleicht aus mie, wua jie sent online, un wie haben veleicht mea Tiet aus wie ieescht hauden, waut von ons sent aufjelajcht von Oabeit. Un wie kjennen en dise Tiet veleicht nich soo toopkomen met Famieljes, wie wudden jleichen Jeschwista toopkomen. Un wie sent sea väl online. Un een Dinkj, waut ekj jleew, wie sent een kjlien bät en Jefoa en dise Tiet, es daut wie sent soone, waut bloos jeistlich nämen. Un wie doonen bloos nämen un nämen un nämen. Un wie wudden kjennen sajen, daut es een bät aus Äten. Wie seenen waut Äten un wie äten daut un wie doonen doa nuscht met. Wie doonen daut nich aufschaufen. Wie doonen nich exercisen. Un hee rät hia een kjlien bät von soone, waut daut Wuat hieren doonen, oba doa nuscht met doonen. Un ekj jleew besonda en dise Oostren-Tiet, ekj jleew een Dinkj, waut wie motten no oppaussen, un ekj well ons vondoag Moot moaken. Wie wellen nich bloos aule Sorten Bootschoften horchen, Videos kjikjen von Jeistlichkjeit un von Kjoakjen un dee Dinja sent aule sea goot. Wie doonen soo aus Kjoakjen dee aun Internet, soo daut wie kjennen doawäajen de Kjoakj oppbuen un wie kjennen de Kjoakj Moot moaken, daut see kjennen bäta Jesus Christus nofoljen. Oba wan wie nich Christen sent, waut bloos horchen doonen, bloos watchen doonen, bloos kjikjen doonen un dan nuscht doamet doonen. En dise näakjste poa Doag, wie woaren väl Tiet haben to ons selfst. Wie woaren väl Tiet haben toom tus sennen, äwadenkjen, waut Jesus deed fa ons. Ekj well ons vondoag Moot moaken, wie woaren twee Dinja doonen. Ieeschtlich, wie woaren Gott aunbäden, wie woaren Gott danken. Ekj jleew, wie sent foaken aus Christen väl too reed toom horchen von Gott, oba wie sent nich, lang nich soo reed toom Dank sajen, toom Gott aunbäden, toom ons hanjäwen no Jesus Christus. Wie woaren en dise Oostren-Tiet, wie woaren ons gaunz hanjäwen no Jesus Christus. Wie woaren nich bloos Bootschoften horchen, wie woaren nich bloos Aundachten seenen, wie woaren leewa ons gaunz hanjäwen no Jesus Christus. Un daut tweede Poat es, wie woaren uk daut Wuat, waut Gott en ons schaufen deit, en ons Hoat oabeiden deit, wie woaren daut selfst nämen, een Zeichnis von waut Gott deit en ons, wie woaren daut metdeelen met aundre. Wan wie en de ieeschte 100 Joa seenen, besonda en Aposteljeschicht en de Bibel, sajcht daut, waut Jesus Christus deed en de Tiet no de poa Joa, waut hee von doot oppstonen deed un hee opp een Kjriez wia, de Evangelium vespreed sea bosich. Un doa wia wäajen Menschen, dee beläwden daut. Daut wia perseenlich fa an. De Evangelium wia perseenlich fa an. Un see deelden daut met aundre. Wie woaren en dise Tiet nich bloos soone sennen, waut daut Wuat horchen, oba wie woaren soone sennen, waut daut Wuat nodoonen, daut Wuat utläwen doonen. Daut waut wichtich es fa ons aus Christen. De Unjagrunt. Wan wie daut nich bloos hoolen, soo aus wie de Bootschoften, waut wie hieren doonen, oba wan wie daut perseenlich aunnämen, daut utläwen, Gott aunbäden un daut met aundre metdeelen. Ekj well fa ons vondoag bäden. Ekj well besonda fa ons bäden, wäa veleicht en dise Tiet auleen sent. Un ekj wensch junt Gott sienen Säajen. Lot ons bäden. Jesus Christus, dit es Stelle Friedach Tiet un vondoag besonda un wan doa aundre sent, waut dit hieren doonen en de lotre Tiet. Wie bäden, Gott, fa dise, fa de gaunze Kjoakj. Wan ekj räd gaunze Kjoakj, ekj meen de gaunze Kjoakj äwa de gaunze Welt. Dee Kjoakjen, waut dien Wuat prädjen doonen, wua Menschen toopkomen doonen, waut Poat sent von de Grupp, waut die aunbäden doonen. Gott, ekj bäd, daut du woascht en dise Tiet een besondren Gottes Säajen äwa an jäwen. Ons fält diene Jnod. Wie wenschen, daut du wurscht ons fellen met dienen Jeist. Wie wenschen, daut du wurscht onse Hoaten fellen met diene Leew. Un wie wellen vondoag, daut es eene Grupp Menschen, eene Grupp Christen, wie wellen dankscheen sennen. Wie wellen dankscheen sennen, Gott, fa Jesus Christus no Welt schekjen. Jesus Christus, wie wellen dankscheen sennen, daut du wellens wieescht, om aum Kjriez gonen, fa onse Sinden to stoawen, soo daut wie kunnen loosjekoft sennen, daut wie kunnen eewjet Läwen haben. Dankscheen, Jesus Christus. Un en dise Oostren Tiet, Gott, wie bäden, daut du woascht ons Jeläajenheit jäwen, om dise goode Norecht mettodeelen met aundre. Doa sent soo väl en onse Welt, en onse Staut, un wua emma wie wonen, waut auleen sent, waut soo auleen feelen. Gott, ekj bäd, daut du woascht ons brucken kjennen, om de Leew, waut du ons jejäft hast, mettodeelen met aundre. Wie bäden dit en Gott sienen Nomen. Amen. Ekj well ons bloos wada, wie wäa Poat von Deer Run Church sent, woa wie 10:30, haulf 11, woa wie een Livestream hia Deer Run Church YouTube Channel, un dan woa wie toop Owentmol haben. Dankscheen.